Te bin ut'il kuxulon awu'un sok te kermanotak, ja' jmajtantik awu'un, ja' bendición te banti ya jtajbatkotik ta ilel te yutsil awo'tane, te sk'uxul awo'tan, wokol awal yu'un. Ile ayonixkotik ta yutil te ch'ul na awu'un, ya me xjajchonkotik ta snopel te ach'ul k'ope. Koltayawonkotik, k'uxultayawonkotik, jamboj chikin ko'tankotik, mach'a ay bin ya smakbonkotik te jpensarkotike. Sok junuk ko'tankotik ya ka'iybatkotik te ach'ul k'ope, pero sobre todo ya jk'ambat koltayawon euk ta sna'beyel skuentahil sok ta tulutul te kermanotak te jaytul tile, koltayawotkotik ta pajal. Ja' me jk'optik ta atojol ich'a jtat te jamuk Diosat, te ayat ech'el ta muk' ta oranil sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. Kermanotak, tse'el ko'tantik te ayotikix ta jun domingo, ja' casi que ya xkaltikix último domingo yu'un te yuhil te abril, ya xtalix mayo, ta skuenta yutsil yo'tan Kajwaltik. K'axix chaneb u te ya'bilal te 2025. Ma chikan ta k'axel te k'ajk'al ajk'abal, wokol yal Dios yu'un. Ay niwan te jwokoltike, ay niwan te bin ya xtal ta jtojoltik, pero kuxulotik ja' sk'uxul yo'tan jiche te Kajwaltike. Ja' yu'un ya sk'an ya kalbetik bayel wokol yu'un, amado hermano. Y te bin xan ya kaltik ta atojolik, ja' te ya me jk'opontik Dios yu'un, melel yak me ix ta jajchotikix ta yilel te ya jpastik te k'in te jujun ja'bil ya jpasulantik ta spat te banti Coppel a, yakotik me ix ta yilel te jtatik pastor ya la yalix más o menos te stiempoil te fechahil. Ja' yu'un jk'oponaik me Dios, hermanos, y ja'uk Dios ya skoltayotik. Muk'ul k'in te ya yich' pasel ta skuenta yich'ojibal ta muk' sbi Kajwaltik. Y ja'uk Dios ya ya'botik spisil te bin ya xtuhun. Yakotikix ta sk'oponel ejuk te mach'a yak' ta majanel te k'in o te audio xkaltik. Y Diosuk ya stij o'tanil ta tulutul, amado hermano. Jich te bit'il ja'uknix Dios ya stijbat awo'tan ejuk te ayuk bin ut'il yak awak' aba ta abatinel ta stojol te Diose. Melel stiempoilix, kermanotak, te ik'ototik ta stojol te Diose. Ay sk'oblal, ay skuentahil, ja' te ya kak' jbatik ta abatinel ta stojol te kuxul Diose, amado hermano. Ja' me ya sk'anbel Kajwaltik abi. Ya kil bahel te sk'op te Diose. Amado hermano, ya me apasik perdón te ay ma ba ya xlok' te jk'op, melel ya'botik te ojbale mero tulan ta a'iyel, pero Dios me ya skoltayotik bahel. Ya kiltik bahel te jun tema, kermanotak, te mero la jmulan, la stijbon ko'tan y ya jnoptik bahel che-oxebuk versículo sk'op te Diose. Pero ay swokol ya kiltik, amado hermano, te ayinel ta stojol te Diose, te kuxajel ta stojol te Diose, kermanotak, ay swokolil. Y bi yu'un ya kaltik te ay swokolile? Melel, amado hermano, ay jkontratik, xchi. Ay akontra, amado hermano, ay jkontratik ta tulutul te ay ta jpatik. Ya nix yal a te sk'op te Diose, ya yal te bin ut'il te choje nok'o me xwik'et me sit ta atojol, xchi. Yo'tanuk me swe'at, xchi te ta yal ta kaxlan k'op. Pero ya kiltik te, amado hermano, ay jkontratik, xchi, te ay ta apat. Yu'un ja' ma sk'an te junuk ko'tantik, te junuk awo'tan ta stojol te Diose. Ja' yu'un la yal te stema ole, te swokolil te jun awo'tan ta stojol te Diose. Ma jna' teme la ataix ta ilele, amado hermano, pero te k'alal yak awal te yak awa'bey yipal spasbel ya'tel te Diose, ya xtal awokol. Te k'alal yak awal ya ka'bey yipal slehel te Diose, ya xtal awokol. Bi yu'un, amado hermano? Como ja' te akontra te ay nix ta apat aje, ya skomat, ya sleh bin ya yutat, ya sleh bin ya spasbat, ya sleh bin ut'il te ayuk ya xchebaj awo'tan aje, kermanotak. Ja' yu'un ay te jkontratike, ay swokolil, amado hermano. Yu'un ma sk'an te jun ko'tantik o te jun awo'tan ta stojol te Diose. Pero ya kil xan te yane, amado hermano, yal te mach'a ya xju' yu', pero, amado hermano, ay te jwokoltike, xchi. Pajal ay jwokoltik, ma ja'uk nax te mach'a yak' sba ta abatinel yu'un te Diose, sino que ja'at te la awalix ta awe te ya x-ochat o te yak awik'ix ta awo'tan te Kajwaltik, ay me ix akontra desde ese momento. Pero kermanotak, te bin a te ya ya'botik smuk'ul ko'tantike, ja' te ya yal te sk'op te Diose, te mach'a ya xju' yu'un te jun yo'tan ya yak' sba ta stojol te Dios, aunque ay te swokole, ya me sta smajtan, xchi te sk'op te Diose. Teme jun awo'tan, ja'at hermana, hermano, Ta spasbel te ya'tel te Diose, ta slejel te sk'op te Diose, ta yich'el ta muk' te Diose, hermano, ya xtalat a te ta snopel te sk'op te Diose. Y ya xjajch te akontrae, ya sk'an ya yuts'inat, ya sjinat, ya smilat, ya sk'an te ya xchejbaj awo'tan ta stojol te Diose. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose, teme jun awo'tan ajilate, aunque sok ya'lel asit, aunque sok amel-o'tan, aunque ma xkuchix awa'iy, pero teme ju' awu'une, te Diose ya ya'bat amajtan. Ay majtanil chajpanbil yu'un te Diose. Ay la jun majtantik, kermanotak, te xchajpanejix te Diose. Ya kiltik bahel ta jts'in, amado hermano. Pero bi yu'un te ya kal te ay te jkontratike, ya kiltik bahel, perdón, oxtul abat yu'un Dios, kermanotak, te ts'ihbabil jilel ta sjun te Diose, nok'olon ta yilel te naxe. Ya kilbetik te skuxlejal te jtatik Abraham, te ja' jun winik te lom bayel sch'uhunel te yo'tane. Ja' jun winik te jalbil ta stojol te Dios, jalbil ta sjun te Diose, te ja' la padre de la fe te xchihe. Pero k'alal ya kiltik bahel, amado hermano, te skuxlejal te jtatik Abraham, amado hermano, ya kiltik te bit'il te lom te k'ax te swokol yu'un ta skaj te sch'uhunel yo'tane. K'alal k'oponot yu'un te Diose, jalbot: Ja'at Abraham sok te jnantik awu'une, ya me ataj atut nich'anik, xchi sk'oblal. Pero, amado hermano, te Abraham te k'alal a'bot te jun promesa yu'un te Dios, janix jich te yijnam te Sara, la a'botik jun promesa yu'un te Diose, yal te sk'op te Diose: Mamalikix a, me'elix a te jnantike. A yal te jtatik Abrahame: Pues ma xu'ix, mamalonix, mayukix kip, xchi te mamale. Y ya yal ek te jnantike, te jmamalale mamalix, y te jo'one me'elonix, ma bi xu'ix ta pasel, xchi te yo'tan te Abraham sok te Sara, kermanotak. Pero kermanotak, ya kiltik te bintik jun yo'tan, ma ja' ba, hermano, ma ba chehbaj yo'tanik, jun yo'tan la yak' sbaik ta stojol te Diose. Aunque ay ya xtal, pero bin ut'il jich ya xk'oht ta pasel, xchijik, amado hermano, xchijik te Abraham sok te yijname. Pero como Dios la yak' te promesa, amado hermano, la sta yorahil te tal te stut nich'ane, ja' te ana'beyejikix te sbihile. Wokolijik, amado hermano, sok te sch'uhunel yo'tanike. Wokolijik, amado hermano. Abraham, padre de la fe, wokolij sok te sch'uhunel yo'tane. Pero ya kiltik euk te yan a'bat yu'un Dios, ja' te Isaac te xchihe. A'bat yu'un Dios, amado hermano, te ja' nix snich'an o ja' spapa te Abraham. Ya kiltik te Isaac baht ta jun lugar te Canaán te sbihile. Pero te ayinel ta jun lugar, ayinel te jun lugar Canaán te sbihile, lom bayel bendición tey a. Bayel bin la sta, t'ujbiltik sba, mulantik sba tey, amado hermano. Lek kuxul te Isaake. Pero ayal te sk'op te Diose, amado hermano, tala jun wokol ta stojol te Canaán te xchihe. Vino una escasez ta stojol te Canaán. Entonces te ay a te Isaac, amado hermano, ya kiltik te bin k'oht ta spas, ta skuenta te Isaac. Ja' te ya yalbotik te sk'op te Diose, te bit'il k'an la sujtuk, k'an la sujtuk ta Egipto te xchihe. Ta skaj te swokole, ta skaj te ay escasez ta stojol, ta slumal, amado hermano. K'an sujtuk bahel ta Egipto te jalwanej yu'un te Diose. Pero ya kiltik, amado hermano, te sk'op te Diose ya yal: K'oponot yu'un Dios te Isaac te xchihe. Ma me sujtat ta Egipto, xchi sk'oblal. Ma sujtat a te ta Egipto te banti lok'em talel te ame atate, xchi sk'oblal. Te jo'on te Diosone la jkabe jun promesa, jun chapbil k'ay jchapoj k'op sok te atat Abraham, xchi sk'oblal. Te bin ut'il te jayeb te sdescendenciae ya jpas bendecir, xchi sk'oblal te Isaake. Jich ya xk'oht ta pasel ta atojol, xchi sk'oblal te Isaac, amado hermano. Pero teme ya sujtat bahele, entonces ma me ba ya kataj te bin chapbil k'op kabej te atate, xchi sk'oblal. Entonces, amado hermano, ya kiltik Isaac wokolij sok te jun yo'tan ya yak' sba ta stojol te Diose. Ma jna' teme ya xchiknaj, amado hermano, pero ta kaxlan k'op ya yal: Isaac batalló por permanecer en la promesa del Señor. Porque, hermanos, la jkaltikix, ayot ak'ot ta jun lugar te banti lom t'ujbil, lom mulantik sba, lom nojel ta bendición, amado hermano. Pero tal te wokole. Y repente ay jichotik ta ora ini, amado hermano. Repente ay jun promesa, ay jun chapbil k'op ya'bejatix te jtatik Dios, jich te bit'il a'bot te Abraham y yak awil, pero mayuk bin ora, yijonix, mamalonix, me'elonix. Repente ay xchihotikix, kermanotak. Pero como Dios la yal, ya sk'ohtes ta pasel. Ya kiltik euk te Isaac, amado hermano, ayatix ta stojol Dios. Ja' jun lugar te banti la yik'atix talel te Diose. Te ayinel ta stojol Diose, amado hermano, nojel ta bendición, pero ay akontra, xchi te sk'op te Diose. Pero ya yalbat te sk'op te Dios o ya yalbon te sk'op Dios ta ora ini, amado hermano, teme ya apas permanecer li' ta lugar ini ta banti ta stojol te Diose, yak ataj te bendición te ya'beyejat te Diose. Pero teme ya sujtat a te ta Egiptoe, kermanotak, yak ach'ay te promesa, yak ach'ay te chapbil k'op yak'oj te Dios ta atojole, kermanotak. Ay yu'un ya kalbat ta ora ini, ay awokol, ay jwokol, jpastik fuerza, kermanotak. Ts'iktik te jwokoltike. Teme kujch awu'une, ya yal te, teme yak ak'an yak awilik, amado hermano, te shistoria o te sk'oblal te Isaac, kermanotak, ya yal te bin ut'il te teme jun awo'tan yak awak' aba, ya me ataj bayel bendición, xchi. Como kalbeyej chapoj k'op sok te atat Abraham, xchi. Te la jkal te ya jpas bendecir te sts'umbale, te yal snich'nabe, ja' yu'un jich ya xk'ot ta akuenta. Pero banti yak ata, teme ya xjilat te ta Canaán, te xchi sk'oblale. Pero teme sujtate, ch'ayat awo'tan, xchi sk'oblal. Ja' yu'un che, kermanotak, pasaik me te fuerza, amado hermano. Jpastik fuerza, kermanotak. Aunque yantik yilel te jwokoltike, aunque yantik yilel te bin ya xtal ta jtojoltike, jpastik fuerza, amado hermano. Ay swokolil te sleel te sk'op te Diose. Pero manchuk ja'uk te wokol ya syik'otik sujtel a te banti lok'otikix talele, porque ya me xch'ay te bendición te yalbejotikix te Diose. Ya kiltik xan te yan j-abat yu'un Dios, ja' te José te sbijile. José, te bin ut'il te ana'ojikix, kermanotak, te ja' jtul kerem, te lom bayel la ya'iy wayich, te xchie. Ya x-a'bot ya'iy wayich yu'un te Diose. Ni la yalbe te sbankilal te yijts'in abe. Ya ka'iytik, amado hermano, te sk'op te Diose. Te k'alal la yalbey te, ya wan atubon, hermano. Pasa favor. Ay k'ajk'al, pero yuts'inotik. Te José la scholbey te yijts'in sbankilal te bin ut'il te ya xk'oponot yu'un te Diose. Kuyot ta jsojkejol, la sta jlabanel, la sta jp'ajel, la sta skontra yu'un te bin a te ya xjalbot yu'un te Diose. P'ajot yu'un te yijts'ine, te sbankilabe, amado hermano. Pero ya kiltik te bin ya yal te sk'op te Diose. Kujch yu'un te José. Ana'ojikix te shistoria, ch'ojot ochel ta jun muk'ul pozo. Y k'alal ch'ojbilix a te abil, la schap sk'op te sbankilabe, te yijts'inabe, la schonik bahel te yijts'inike. Awa'iy a te uts'inel te bin k'ot ta skuenta, kermanotak. Pero ya kiltik te skuxlejal te José, ya yal te sk'op te Diose, la spasbe perdón te yijts'in sbankilabe. La spasbe perdón te bin a te pastiklanbot ta tuhlutuhle, amado hermano. Y como te José la sna' spasel te perdone, la staj te bendición te chajpanbil yu'un te Dios, kermanotak. Ja' yu'un ya kaltik jun xan vuelta, amado hermano, te Diose ya sk'ohtes ta pasel te bin yalbeyejatixe. Teme ma ba ya schehbaj awo'tan ta slehel te sk'op te Dios, ta skaj te awokole. Te Diose ya spas cumplir stukel como Dios yalojix, kermanotak. Ya kiltik xan bahel, kermanotak, te sk'op te Dios, ya apasik perdón, amado hermano. La jkuytik te ma ba ya xu' ku'untik te ya xtalotike, porque tulan la ya'bonkotik sjunal na te simal te ojbale, pero ya jpastik fuerza, Dios skoltayon. Ta primero yu'un Tesalonicenses capítulo 4, verso 15, jich ya yal te sk'op te Diose. Ja' yu'un ya kalbeyexkotik awa'iyik ini ta skuenta te sk'op te Kajwaltik. Jo'otik te kuxulotik to a te k'alal ya xtal te Kajwaltik, ma ba ya xnajilijotik yu'un te mach'atik wayemix sbak'etalike, te xchie. Ya yal li' ta yan versículo: Patil te jo'otik te kuxulotik te jilemotik pajal ya x-ik'ototik moel sok ta tokal, yu'un ya jtaj jbajtik sok te Kajwaltik ta ik' ta toyol, jich sbajtel k'inal ya jokintik te Kajwaltike, te xchie. Bin a te ya kalbe sk'oblal li', amado hermano. Ja' te mach'a ya xkujch yu'un, ja' te mach'a jun yo'tan ya yak' sba ta stojol te Diose. Aunque ay te swokole, aunque bayel te skontrae, amado hermano, pero teme ma ba ya sujt ta spat te recompensa te ya x-a'bot yu'un te Diose, ja' te ya yal te jo'otik, xchi, te kuxulotik, te jilemotik pajal ya x-ik'ototik mojel sok ta tokal, yu'un ya jta jbajtik sok te Kajwaltik ta ik' ta toyol, xchi te sk'op te Diose. Te arecompensa, amado hermano, teme jun awo'tan yak awak' aba ta stojol te Diose. Aunque yantik yilel te awokole, aunque yantik yilel te bin ya xtal ta atojole, pero teme la apas tulane, amado hermano, ya la sta yorajil, xchi te sk'op te Diose, ya la awich' ik'el mojel. Bit'il bayel buelta jnopojtikix, ya jta jbajtik ta toyol o ta toyol, xchi. Y te ya jta jbajtik sok a te Kajwaltik te xchie. Amén. Ja' jun majtanil, amado hermano. Si teme ya apas permanecer, amado hermano, te recompensa ja' te yak awich' ik'el mojele. Pero teme sujtat ta apat, amado hermano, teme chebaj ko'tantik ta skaj te jwokoltike, amado hermano, yak wan ya xbojotik, amado hermano, ya kich'tik jachel mojel según te enseñanza, kermanotak. Porque desde el momento te la awik'ix ta awo'tan te Cristoe, yak awich' ik'el mojel ejuk. Pero ya xk'axat a te ta examen te xchi te ta banti bima de Cristo ka'iytikix bayel buelta, amado hermano, te ta banti ch'ulchan te ya yal te sk'op te Diose, ya x-ik'otik mojel ta tokal, xchi, perdón, ta tokal. Te la ya kich'tik ich'el ta k'op a, pero teme ilototik te ka'teltik, amado hermano, te ma ba ya xtojobotike, ya me kich'tik sujtesel kojel talel ta yorajil te wokol, xchi te sk'op te Diose, ta yorajil te banti yak awilbeyix, yak ana'bey sba te anticristo te xchie, yak banti ya yich' uts'inel te iglesiae, te banti ya xk'as wokol te puebloe, kermanotak. Te la me ya kich'tik sujtesel kojel tal a, bi yu'un ta skaj te chebaj ko'tantik, ta skaj te laj sbujts' ko'tantik ta slejel te sk'op te Diose. Pero teme jun awo'tan, amado hermano, aunque ya xbat awok'atay aba ta pat na, ya kus tal ya'lel asit, y li' ayonix, xchiat xchajol. Dios ya skoltayat. Dios ya ya'bat te amajtane. Dios ya yik'at mojel a, ja'at kerem, ja'at ach'ix. K'ax awokole, k'ux obol aba, laj amal ya'lel asit. Bayel te akontratak te tal ta atojole, pero ma ba sujtat ta apat. Ayon mulan a ini, xchi la me ak'oblal, amado hermano. Entonces jpastik fuerza, kermanotak. Jpastik te fuerzae. Ts'iktik te jwokoltike, bayel buelta ya kal, amado hermano, ts'ik te jwokoltike. Te Abraham la sta yorajil te la sta te stut kereme, la smajliy, aunque bayel wan bin tal, ma ma latix, ma xu'ix awu'un, bin ut'il yak ataj akerem, xchi wan sk'oblal. Y ja' nix jich k'ot ta spensar ejuk. Ya kiltik te Isaac, amado hermano, ilawil, xchi te Diose, la yalbat ya xnajinat li'e. Y orita ayix awokol ta wi'nal, xchi, porque tsakotik ta tulan wi'nal, xchi te sk'op te Diose. Hubo escasez, hubo hambruna, xchi. Bayel te swokolik te banti aye, ja' lek ya sujton bahel te nune, xchi te sujtuk bahel, amado hermano, porque pasó ta prueba, amado hermano. La snik' sba te ta Canaán, lok' bahel, pero k'oponot yu'un te Diose. Y bayel buelta jich ya jpastik, amado hermano. K'alal ya xtal te jwokoltike, ja' wan lek ma xboonix. Ja' wan lek te ya kijkitayix jbae. Te jo'one bayel buelta lok'em ta ke y la jk'ambeyix perdón Dios yu'un ta skuenta yutsil yo'tan Dios te kuxulone, amado hermano. Porque a veces ta skaj te jwokole, ta stojol kinam sok kal jnich'nab, ay bayel buelta ya xtal te bin ya xtale, ya ka'iy jba te ja' lek te ma ba ya jtejk'anix jba ta awojlilik como pueblo yu'un Dios. Pero banti ya xtal ta ko'tan, ja' teme sujton ta jpate, laj me abi te yutil jnae. Porque wokol me, amado hermano, ja' me nok'o sk'ambel te contra te ayuk bin ut'il ya kaltik ja' lek ma'ukix abi, jutslukonix ta jna te xchijukotik ta jpisiltike, amado hermano. Ja' me nok'o slejbel te contra abi, amado hermano. Ya me jch'aytik te jun promesa, te jun recompensa te la ya'batix te Diose, te ja'at te talatix ta stojol te Dios, te yak awak'ix aba ta abatinel, te la alejix te Diose, te la awich'ix ta muk' te Diose, te k'alal ya xchamat, yak awich' ik'e mojel, y o teme kuxulotik a, xchi te sk'op te Dios, te k'alal ya sta yorail, ya xtal te Kajwaltik a te ya la kich'tik jachel mojel te xchi. Ya la xbajat ta tokal y te ya awich' ich'el ta k'op ejuk a, teme k'ax awu'un ya la xbajat ta yan lugar banti yak amajliy te ya xnujpunat sok te Kajwaltike, amado hermano. Primera recompensa. Ja' me ta skuenta k'alal ya sta yorail ya xtal te Kajwaltike. Pero ya kiltik, amado hermano, ay la recompensa el mismo li' nix ta balumilal ta skaj te yak jun awo'tan yak awak' aba ta stojol te Diose. Teme yak apas permanecer, amado hermano, ay cheb recompensa terrenal y sok te ya xtal ta patil toje. Pero te terrenal ya yale, kermanotak, ja' te ya yalbotik te sk'op te Dios, te ya yal bienaventurados te xchihe. La jkalix te primeroe, ja' beneficio, ja' recompensa yu'un teme jun awo'tan yak awak' aba ta stojol te Diose hasta el último día. Yak awich' ik'emojel. Pero ma ja'uk nax arecompensa ya ya'bat te Dios, ya la ya'bat amajtanejuk li' ta sba te balumilale. Ya kiltik bin ya yal ta 1 Santiago capítulo 1 verso 12. Bayel me yutsil te mach'a ya xkuch yu'un swokol ta tsajel, como teme kuch yu'une, ya me x-a'bot yich' te corona yu'un skuxlejal te yaloj Dios ya yich'ik te mach'atik k'ux ya ya'iy ta yo'tanike, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ja' yu'un ya yal te ta banti tut k'an te a la letra, bin nax yutsil teme ya xkuch awu'un te awokole. Bin nax yutsil. Kuchuk, amado hermano. Kuchuk te awokole. Aunque jo'otik nix la jlejtik bayel vuelta, amado hermano, porque muchas veces, kermanotak, te ya xtal te jwokoltike es porque jo'otik nix la jlejtik, kermanotak, pero jichuk. Teme la tal te awokol y ja'at nix la ale, ja'at nix ta skuenta awa'tel te tal te awokole, k'ambeytik te Kajwaltik te yakuk skoltayotike, te yakuk sch'aybotik ta yo'tan te bin a te chopol te la jpastike, kermanotak. Y ja' Dios ya skoltayotik. Ja' Dios ya ya'botik xan te bendiciones, kermanotak. Ja' Dios te ya sna' yo'bolil jbahtik, porque ma jichuk te bin ut'il te jo'otike, amado hermano. Te jo'otik te ants winikotike o te winik antsotike, kermanotak. Te k'alal ay mach'a ya xjowiy ta jtojoltike, mayuk, aunque ya kaltik ya jpastik te perdone, ja' nax bayel vuelta ya xlok' ta sti'il te kejtike. Pero ta ko'tantik ma ba ya xch'ay ta ko'tantik ta lek o ta melel te bin a te la awich' pasbele, te bin a te la awa'iy la yalbat te yane, te bin a te la, hermano, ma xch'ay. Siempre ya xjil tey a, pero te Diose ma jichuk, amado hermano. Ja' yu'un teme ay awokol ta ora ini y ja'at nix ta skuenta awa'tel, k'ambeyat te Diose. K'ambeytik Dios yak sna'botik yo'bolil jbahtike, amado hermano. Porque ya yal te sk'op Diose, bayel me yutsil te mach'a ya xkuch yu'un swokol ta tsajel. Ay tsajel, amado hermano. Mach'a a te ya yak'at, ya stsajate, ja' nix te pukuje. Ja' nix te akontra te k'elel sit ta apat, amado hermano. K'alal yak awal ya ka'be yipal spasbey ya'tel te Diose, ay xchihotik. Ya kil teme melele, xchi te pukuje. Teme k'alal yak atsob aba sok te awermanotak, jun awo'tan yak apasbebel ya'tel te Dios, ya kil jayeb vuelta ya xjalajik a me bit'il ini, xchi. Pukuk te ta k'opojele. Ya kil jayeb tiempo te jich ya x'ayin te unido ayike, xchi te pukuje. Ja' yo'tanuk te ayuk ya sjat sba, ja' yo'tanuk te ayuk mach'a ya xchejbaj yo'tane, ja' yo'tanuk te manchuk li'uk ya xtalat ta sk'ayojtayel ta stojol te Diose, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose, lom bayel yutsil, xchi. Bayel yutsil te mach'a ya xkuch yu'un swokol ta tsajel. Ja' yu'un kermanotak, te jaytuhl te leyotike, teme ayat k'axel ta ch'in prueba, ay awokol ta skaj te yakat ta slejel te Diose, kuchuk me awu'un. Pero bin ut'il ya xkuch ku'untik, hermanos, ja' te k'alal ay bin ya xtal ta jtojoltike, nojpijukotik aún más ta stojol te Diose. Manchuk ya xnamijotik, sino al contrario, talukotik xan ta stojol te Diose. Ja' me Dios ya skoltayotik, kermanotak. Ja' me Dios ya ya'botik xan yip ko'tantik, kermanotak. Porque jich ya yal, como teme kuch yu'une, ya me x-a'bot yich' te corona yu'un te skuxlejal te yaloj Dios ya yich'ik te mach'atik k'ux ya ya'iyik ta yo'tanik, xchi te sk'op te Diose. Ay majtanil ja' te corona te xchie. Ya xk'axotik ta ora nax ta yan, amado hermano, jich ya yal ta Apocalipsis capítulo 16 verso 15. Te sk'op Dios jich ya yal: Ya xtalon jich te bin ut'il j-elek', xchi. Bayel me yutsil te mach'a wik'il sit sok te ya skanantay sk'u' spak' te xchie. Skuenta yu'un ma ba watal ya xbeen te k'exlaltik sba ya x-ilot, xchi te Kajwaltike te xchie. Te ma ba kachal ya xtajot, xchi ta jtseltalek te jo'one, pero ya yal te li'e, te ma ba watal ya xbeen te xchie. Jkanantay jbahtik, kermanotak. Jkanantay jbahtik te ayotik ta stojol te Diose. Te Diosuk ya skoltayotik euk, kermanotak, ya kil xan jun vuelta ya xtalon jich te bin ut'il j-elek' te xchie. Ya sta yorail te ya xtal te mach'a la yalbat te jun vuelta ya xtal y ya ya'bat amajtan, ja' chikan bin ut'il te awa'tele. Pero ma la yalbotik bin k'ajk'alil ya xtal. Ma la yal jilel bin uhil, bin ja'bil y bin semanahil, kermanotak, sino que ya la xtal jich te bin ut'il te j-elek' te ma ba ana'oj bin ora a te ya xtale. Pero k'alal ya xboon ta yantik versículoetik, amado hermano, ja' yal: Pero spisil te mach'a nok'o smajlibel te Kajwaltike ya me x-a'bot sna' te bin ora ya xtale, te xchihe. Ma me ba jel ta j-elek' ya xtal ta stojol te mach'a nok'o smajlibel, te xchihe. Como nok'ol smajlibel, amado hermano. Ma jna' teme ay la apasik te k'alal tutex to aje, kermanotak, te k'alal alalex to aje, te k'alal ya xlok' bahel ta paxal te ame' atatike, te ana'ojix más o menos te ora te ya xjul te ya xk'ax te carro te ta banti ay te beje, k'elelix asit ta smajliyel te ya xjul te atate, te anane. Bi yu'un, como repente ay bin ya smambat talel, yakatix ta smajliyel. Ma ja' yu'un jichnix ta ora ini, kermanotak, ma ba sjelix ta j-elek' ya xtal ta atojol, como nok'olatix ta smajliyel, wik'il te asite, te xchihe. Pero te mach'a wayale, amado hermano, ch'ayem yo'tan ya xjul ta tajel yu'un te Kajwaltik te ya xtale, te xchihe. Ja' xan teme chejbajem ko'tantik aje, amado hermano, te k'alal ya sta yorail ya xtal te Kajwaltike, sjel ta wayemotik, jo'otik me jk'oblaltik abi ta yal te sk'op Dios, te bin ut'il te wayalik aje. Pero teme jun awo'tan, amado hermano, hermana, aunque sok te awokol, aunque sok ya'lel asit, pero nok'olat ta slehel te sk'op te Diose, entonces, kermanotak, bayel me yutsil, xchi. Te ja'at te wik'il asit a, te yak akanantaybel aba sok te ak'o' apak', te xchi. Yu'un me ma ba kachalat a te k'alal ya sta yorail ya xtal te Kajwaltike, te xchi te sk'op te Diose. Bayel yutsil, xchi te sk'op Diose, kermanotak. Ja' yu'un Dios me skoltayotik ba jichi, amado hermano. Ya kiltik xan te sk'op te Dios ta banti sjun te Salmos, capítulo 1, verso 1 k'alal ta 2. Ya yal te sk'op te Dios: Bayel me yutsil te mach'a ma ba ya st'un te bin ya yal te mach'atik chopol yo'tanik, te xchi. O ma ba ya stejk'an sba ta be yu'un jmulawiletik. O ma ba ya sjujkan ta juktajib te jlabanwanejetik. Te ja' ya smulan te ley yu'un Jehová, sok te ya sna'ulan te k'ajk'al ajk'abal, te xchi. Ya yalbotik sk'op Dios, junuk ko'tantik ta slehel te sk'op te Diose. Que permanezcamos ta slehel te sk'op te Diose. Te junuk awo'tan, amado hermano. Pero na'a me, kermanotak, te tema ta sjajchibale, ay me skontra te bin ut'il te jun awo'tan ta stojol te Diose. Pero a pesar de que ay akontrae, kermanotak, junuk awo'tan, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Dios: Bayel me yutsil te mach'a jun yo'tan, jich ya kaltik, amado hermano. Te mach'a jun yo'tan, te xchi. Te mach'a ma ba ja' ya stejk'an sba ta be yu'un jmulawiletik, o te ma ba ya sjujkan sba ta labanwanej. Te ja' ya smulan te ley yu'un te Jehová, te xchi. Ja' la bayel yutsil, amado hermano. Más bienaventurado, ma jna' bi xchi ta kaxlan k'op, amado hermano. Junuk ko'tantik. Ya kiltik ta kaxlan k'op, amado hermano, ta sjun Salmos. Ta banti sjun Salmos, capítulo 1, verso 1 sok 2. Kiltik bay bin ya yal te sk'op te Diose. Cuán bienaventurado es el hombre que no anda en el consejo de los impíos, ni se detiene en el camino de los pecadores, ni se sienta en la silla de los escarnecedores, te xchie. Sino que en la ley del Señor está su deleite, y en su ley medita de día y de noche, te xchi te sk'op te Diose. Lom bayel yutsil, xchi. Entonces, kermanotak, bayel yutsil teme tal awokol yu'un te jun awo'tan ta stojol te Diose. Bayel me yutsil teme k'ax awokol yu'un te ayat ta stojol Diose. Pero teme ma ba sujtat apat euke, bayel awutsil. Porque k'alal ya xtal awokol según te ya yal te sk'op te Diose, ja' nax la ma mero lek te kiltik bael bin ya yal ta yan versión, amado hermano. Ya yal te mach'a laj ma ja'uk ya sjujkan sba ta ya'iyel labanwanej, te mach'a ma ja'uk ya stejk'an sba ta yojlil be yu'un te jmulawiletike, ya yal, será como árbol firmemente plantado junto a corrientes de agua, que de su fruto a su tiempo y su hoja no se marchita, en todo lo que hace prospera, te xchi. Te bendición te ya x-a'bot te mach'a te jun yo'tan ta stojol Diose, ja' yu'un te bin spisil te bin ya spase, lek laj ya xk'ot, te xchi. Ya sujtun bael ta stojol te Isaac, amado hermano. Por un momento k'an sujtuk ta spat. Por un momento iba a retroceder, porque a Egipto, amado hermano, ta skaj te swokole, ta skaj te tal tulan bin tal ta stojole, amado hermano, la sta te uts'inele, k'an sujtuk. Pero k'oponot yu'un te Diose, ma sujtat, xchi. Ay promesa chajpanbil ku'un, pero teme sujtate, ch'aya me ta awo'tan, te xchi. Ya kiltik, amado hermano, te bin ut'il te jila te banti lugar te a'bot yu'un te Diose, y spisil te bintik jajch spas te Isaac fue próspero, amado hermano. Y tan próspero te bit'il jajch xan skontra ta skaj te sprosperidad a'bot yu'un te Diose, amado hermano. Y la yich' lok'esel bael ta jun lugar. Porque el enemigo mayuk bin lek ya yil te k'alal lek yak xtak bael te akuxlejale, te kontra ya stejk'an xan sba ta atojol. Pero bin jalbot yu'un te Dios: no te preocupes. Bajan, xchi sk'oblal, tikunot ba ta yan lugar. Y en ese mismo lugar próspero otra vez. Pero bi yu'un jun yo'tan ta stojol te Diose. Ay yu'un jich, kermanotak, ta causa del tiempo, bayel sk'oblal te junuk ko'tantik ta stojol te Diose. Pero na'a me te ay akontra yu'une. Te ja'at te la awalix ta awe ya jpasbe ya'tel te Diose, ay me akontra. Pero te k'alal ya stejk'an sba te akontra, ma me sujtat apat yu'un. Ts'ika me te awokole. Kujchuk me awu'un. Tale k'axeluk me jnit jbajtik, amado hermano. Ma me ja'uk ya ajujtsan aba o ta tejk'an aba ta yojlil te be yu'un te jmulawiletike, sino que teme juxpij te awakane, lok'an me talel tey a. Y ma me ja'uk ya yal te sk'op te Diose, ya yal te ma me ja'uk ya xba jujkaj ta sjuktajib te jlabanwanejetik, te xchije. Sino que al contrario, hermano, jpastik xan te fuerzae. Y k'alal bin ora jich ya jpastik, Dios ya spasotik bendecir, porque te recompensa ja' te ya xbojotik soke. Primera recompensa ja' te ya xbojotike, amado hermano, teme jun ko'tantik ta stojol te Diose. Te schebal te recompensa ja' te ya yal te ya ya'botik recompensa li' to ta sba te balumilal, ja' te ya yal, ja' te bienaventurados, te xchije. Ja' te yal te sk'oblal te bienaventurados, ja' te bayel me yutsil. Y bin la jtajtik a te ya yal te bayel me yutsil, te xchije, ja' te ya yal te spisil te bin ya spase lek ya xlok', te xchi ta kaxlan k'op. Jich ya yal ta banti ta verso 3 yu'un te Salmo. Ya yal: y todo lo que hace prospera, te xchi. Otra recompensa. Ts'ika awokol, ja'at hermana, hermano. Ts'ik jwokoltik, kermanotak. Y te Diose ya spas cumplir te bila yale. Y Dios ya skoltayotik. Ay to yantik versículo, amado hermano. Pero k'opontik Dios. Bin a te lom bayel sk'oblale, ja' te yak ana' ay te akontrae. Ya awak' un paso hacia atrás, te ay a te akontrae. Junuk awo'tan tey a. Pero es que, hermano, ma xkujchix. Ya ka'iy ejuk, hermano, ma xkujchix ya'el. Ma xkujchix ya'el te jtse'layeltike, te jlabaneltike. Ma xkujchix ya'el te kaleltike. Pero jichuk. Ja' nax jtsak jbajtik ta sk'ab te Diose. Jojk'an jbajtik ta sk'ab te Diose. Ay jun promesa yalbeyejatix te Diose. Repente ma to ba julem. Pero teme sujtat ta apat o sujton ta jpate, ma ba ya jtajtik te promesae. Ja' yu'un jpastik xan fuerza, amado hermano. Ay tse'ej k'op la jkal sok hermana, ay como un mes la jkal. Aunque ma xkujchix ya ka'iy, ya xboon ta ok'el ta pat na, ya jkus tey a te ya'lej site, ya sujton, ya jpas xan tulan, xchion. Tse'ej k'op la jkal. Pero orita ma ba tse'ej k'op ya kalix. La jpasix experimentar, hermano, ja' yu'un ya kalbeyex jpastik tulan. Te jkontratike nok'ol ta a'tel ejuk. Pero Diosuk ya skoltayotik. Tejk'an jbajtik, amado hermano, ya jk'opontik te Diose. Diosuk ya skoltayat, skoltayon, skoltayotik ta jpisiltik. Te ya spasel permanecer ta stojol te Diose. Te manchuk ya sujtotik ta jpatik ta skaj te jwokoltike. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Koltayawon sok te kermanotak ja' sakube k'inal ini. Te manchuk ya xchebaj ko'tankotik ta atojol. Te manchuk ya xlaj sbuts ko'tankotik ta slejel te ach'ul k'ope. Te manchuk ya xlaj sbujts' ko'tankotik ta spasel te awa'tele. Te manchuk ya xlaj sbujts' ko'tankotik ta st'unel te be awu'une, Kajwal. Ay bayel wokol ya xtal ta jtojolkotik jich te bit'il la jkilixkotik. Pero te bin ya jk'ambat ta ora ini ta tuhlutuhl sok te kermanotak, ja' te ya me akoltayonkotike, kuxul Dios. A'bon me yip ko'tankotik, smuk'ul ko'tankotik. K'oponawonkotik jich te bin ut'il la ak'opon te Isaac. Te k'alal yak la snop ta yo'tan, k'ax ta spensar te ya sujt bael ta Egipto ta skaj te swokole. Pero la ak'opon, kuxul Dios, y la sch'uhunbat te ak'ope. Koltayawonkotik ejuk, kuxul Dios. Ja'uk jich ya awa'bon ko'tankotik te bin ut'il te kerem o te winik Isaac te la sch'uhunbat te k'op te la awalbeye. Jich ma sujt ta spat, jich ma ba sujt bael a te ta lugar te banti ma ja'uk yu'une, sino que ja' bajt a te ta lugar te banti chajpanbil awu'une, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol jich, Jtat, koltayawonkotik ta spasel bael ejuk, ta snopel spasel, ta sk'ohtesel ta pasel te bin a te ya ka'ykotike, kuxul Dios. Koltayawonkotik ta chajpachajp jnajkotik, ta tuhlutuhl sok kinamkotik, kal jnich'nabkotik. Melel te li' ayonkotik ta sba te balumilal ya kiltik te ay te contra, te xbik'et sit ta jtojolkotike, kuxul Dios. Ja' me jk'optik ta atojol jich a mine, Jtat, te ja' muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria sea al Señor. Kermanotak, ta skuenta 29 minutos xax te schebal servicio. Y ma liytik, amado hermano, te bin chajpanbil yu'un.